Cha, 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 cha. God forbid wetin person no go see for this compound. Nwa Chineke. Our mumu no too much. Shoki wire. Oga landlord. Don Oga landlord me. Where is this stupid boy? Murphy. This man. Murphy. Call my name like that. Abeg, make una come outside. Ha! Make una come outside. Which kind of rubbish be this one? Kí ló dé? Wetin happen? Young man, I say make you come here. You, this your fine boy for this compound, e don too much, yo. Very soon I go give you Landlord, talk wetin bring you come here. You sure right? Last 2 weeks I send these people wey dey carry shit make they come pack this shit for toilet. Now as I just go now, I don see say the thing sef don full. E fit dey throw away. Come, Oga landlord. This thing wey you dey talk, I hope say I no dey among you. How you gonna tell me say you no dey among? Because I no dey use them again. I no dey use them. Abeg, abeg, abeg. Just look all of us like this. If that shit full, na who you see say the shit wey the shit pass, wey the shit go come full? Exactly. You see, me now like this, I make this thing o. I no dey be around. What? Work, I don go. Night, I come back. How shit wan take full for my own side? Come, come in. The same thing with me. I shit last December. That December na only one I shit, and e no plenty. Na just bim. That shit. Na person wey you go follow talk. You see am? Im body na shit. You be fool. It's alright. Fool wey dey piss your body, na be you. Una don dey do am sentiment. E no good o. Shut up, my friend. Oduroma, Oduroma. Oduroma. Ene kwu otu ira. Otu ira sef, otu ira ka isi anyụ. Na the way you are, that is how you are bringing it out. Abeg, Small for you. No wahala, gbagba. Eh? You see what will happen? Now I am going to share the bill again. All of you are going to pay. Hey. And I want to do it in a way that it will please all of you. I want to tamper machine with the justice. You now, I know say you small with this your body, even though with this your fine boy, but no wahala. You know say you still dey owe me house rent, you never pay am. But don't worry, I dey come. This one now you go pay 1,000 because your body, you know as e be. 70 years old man. Come out from body na small small. You, Shoki wire. Me, I know you sef. You no dey see food to chop. I wan take the shit. You go bring the 500. Oh, so Understand? No, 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 I no gree. 500. I say shut up. Nwa Chineke. Ah, landlord. This your body. When I even enter that place, I suspected it was you. You go pay 1,500. Hey! Hey! Evil capsule. Evil capsule. Hey! Una see am? Who be this one? Na my babe now. Your baby for my compound. We dey to another house for here. Ah, okay, wait, wait. Na how many months this girl don dey stay here now? 8 months. 8 months. Don't follow anybody. It's alright. It's alright. It's alright. There is no problem. Nwa Chineke, you know when I look at your size, I thought you are the one that I finish everything. Shoki wire, you sef, you no dey see food to talk. Talk more of. You, I know. See wetin you carry go spoil my toilet. No be even say the thing full, the thing sef wey dey sit on, you dey sit on top, shit don spoil. You, landlord. Shut up o! Make I talk o! You and your ibu ibu. You people are going to pay 5,000 naira to clear up that mess that you have done there. If not, me unu no go fit stay for this Go inside, go inside. No, hold on. Where you dey go? Landlord, I no fit pay 5,000. I say you go pay 5,000. Eh? Yes, so we support. Me and you no go. Hey, go, go, go outside, you go carry this kind thing. You wan make people no dey sleep for my compound again? Ah, I no like this, you know. Go inside, go and bring 5,000 and let me go. Na 3,000 I go pay. Which 3,000? 5,000. I dey talk, you carry am dey inside. Hey! I dey talk, you carry am dey inside. Hey! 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 This house, this my papa warn me before he say people wey I Landlord, as you don see overdose, me, at 300 I go pay. Ekwuchagokwa m nke m, ake talk ka m ga-akwụ. Even me, Like it, na waso I go pay. Waso maso. Hey! 70 years old man. Hey! Ọ bakwala m ụwa chashi o. It's alright.